Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, ntev ntev lawm kuv rov qab los tsom kuv cov aub rau peb saib na. Tau ib xyoos no kiag lawm tsis tau los tsom aub li na. Pab aub no ces yog pab uas thaum tsev no kuv muab tsom mob mob yuag yuag no na, tau ib xyoos txwm nkaus no lawm, zoo tag tib co rov qab puv puv li qub na. Rov qab los tsom aub rau nej saib. Xyoo no muab iam iam kuj txawj kawg thiab na, keej kawg na, tus dub dub no ces tsa zoo heev li na. Ho tus daj daj no mas yeej tsa zoo kawg thiab, tus no mas tsa tsis pais ti nkaus npua mas tos xwb na. Mas npua txawm tsis tiv los koj yeej hnov ntaus ob peb teg mas npua thiaj tawm na, tus daj daj no yog mus tsa na. Nyuam qhuav mus coj laib ib tug aub laus ntawm ib tug phooj ywg los caum na. Tus no nyuam qhuav coj los txog kiag hnub no xwb na. Tus aub laus no mas yeej ib tug aub keej heev. Ua li cov laus hais os, noj noj kaus yaig tag na tus no. Nyuam qhuav mus coj peb ib phooj ywg los ntxiv kuv cov no tau caum. Iam kuv cov no ntu puav tso, kuv cov no mas yeej caum caum tau tau noj lawm tiam sis mas ho tseem yog aub mos thiab xwb ces ho mus coj tus no los iam ntxiv na. Xyoo no ces kuv pab no aub ob xyoos ntau na. Txawj txawj tsa txawj txawj caum kawg lawm. Yeej caum laib laib lawm thiab tiam sis mas ho tsis muab thaij tso rau hauv no. Npaj siab na, coj lawv tus aub laus no los ces mus yos seb no ho pom tau li cas ho mam li muab tso tsom pub nej saib na. Tus aub laus no mas lawv yuav ib tug nqi siab kawg nkaus los thiab na. Tiam sis xej ntawd yog ho ua hauj lwm thiab no ces tsis tshua khoom caum ces kuv ho tias kom xa tuaj rau kuv caum ib ntus. Lub caij no ces txog rau lub caij uas nplej daj qab hnab zom zaws tab tom too no ces caij npua tshov ces muaj cov tus npua loj loj los coob heev na. Aub zoo nkauj tas zog kuv pab no. Twb yog aub kuj tsis yog phab loj loj thiab kuj tsis yog phab me me thiab, thwb nrab thwb uas zoo nkauj na. Peb nyob rau ntawm Pov Tauv no mas kuj yeej tseem muaj npua kawg thiab na. Mus hnub twg ces yeej laib caum txog ib ob tug na. Tus me me pav pav na, tus no mas yog ib tsob noob aub uas yeej zoo tshaj plaws thiab na. Qhuav mus thov los thiab xwb na tus no na. Npaj siab rau lwm xyoo na. Tus no tsis yooj yim kiag na, nws niam nws txiv ces nrov tshaj plaws thiab na. Ho tus kuas kuas me me no los kuj heev tag zog na, npaj siab lwm xyoo na ob tug no. Ces nej yuav pom kuv tsom rau nej saib no, ob tug no ces keej heev no, niam thiab txiv ces zoo heev na, ob tug, tus kuas thiab tus pav pav na. Tus pav pav yog maum, tus kuas kuas yog txiv na, ob tug no ces haib tas zog na, niam thiab txiv. Aub zoo nkauj kawg peb tug no. Ces yeej caum muaj ceem kawg lawm thiab tiam sis mas aub laus no ntxiv na.